jeuet tabri pendapat, tabri pendapat keu meunan. Nyang ka salah aduen. Ka meugeusé daripada buet nyang ka neupeubuet. Roh jih meunoe neupeugah, pakon jinoe ka neupeubuet peue laén. Jadi, memang geutanyoe ureuëng Aceh Merdeka kan, sampai maté itu tetap ideologi Aceh Merdeka. Keu ideologi kiban? Ideologi nyoe saboh kepercayaan geutanyoe untuk Aceh Merdeka. Prinsip kepercayaan tanyoe. Maté tanyoe na nanggroe teuh, na bansa teuh, na agama teuh. Oh, teuma neugop ka jikot, bèk, nyan geukheun kon lé ureuëng keu Aceh Merdeka. Nyan lagèe nyan meunyoe bak lôn. Ada barang gaki barang kaban kan? Oh, peukara rakan-rakan uroe nyoe geumita raseuki jiran, nah, silahkan, hana meudaleh, hana soe keutah, hana soe tham. Jadi prinsip masing-masing, kan? Di beumeunan keu masyarakat, tanyoe beuna prinsip, bukan arti kata prinsip, uroe nyoe lagèe contoh pendirian, beupendirian. Aceh Merdeka, Aceh Merdeka cit. Dang tapeubuet, dang tapeubuet, dang tapeugah bèk bang ka gob uroe nyoe ka goyang, nyang padum droe ka jak keudeh tanyoe ka ikot-ikot, nyang geukheun hana Aceh Merdeka. Jeuet tabri pendapat, tabri pendapat keu meunan. Nyang ka salah aduen. Ka meugeusé daripada buet nyang ka neupeubuet. Roh jih meunoe neupeugah, pakon jinoe ka neupeubuet peue laén. Jadi, memang geutanyoe ureuëng Aceh Merdeka kan, sampai maté itu tetap ideologi Aceh Merdeka. Keu ideologi kiban? Ideologi nyoe saboh kepercayaan geutanyoe untuk Aceh Merdeka. Prinsip kepercayaan tanyoe. Maté tanyoe na nanggroe teuh, na bansa teuh, na agama teuh. Oh, teuma neugop ka jikot, bèk, nyan geukheun kon lé ureuëng keu Aceh Merdeka. Nyan lagèe nyan meunyoe bak lôn. Ada barang gaki barang kaban kan? Oh, peukara rakan-rakan uroe nyoe geumita raseuki jiran, nah, silahkan, hana meudaleh, hana soe keutah, hana soe tham. Jadi prinsip masing-masing, kan? Di beumeunan keu masyarakat, tanyoe beuna prinsip, bukan arti kata prinsip, uroe nyoe lagèe contoh pendirian, beupendirian. Aceh Merdeka, Aceh Merdeka cit. Dang tapeubuet, dang tapeubuet, dang tapeugah bèk bang ka gob uroe nyoe ka goyang, nyang padum droe ka jak keudeh tanyoe ka ikot-ikot, nyang geukheun hana Aceh Merdeka. Uroe nyoe ka deuh tapeugah ideologi, ideologi. Almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro tiban geupeugah ideologi. Oleh nyan tiban nyang geukheun meupolitik. Na teupeu jih na nanggroe, na teupeu na bansa, na teupeu na agama, na teupeu na harta. Ma harta nyan soe kelola jinoe? Meunyoe gob kelola uroe nyoe, bèk tapeugah geutanyoe ureuëng peujuang Aceh Merdeka. Karena seb mandum geupeugah lah, seb mandum, oleh nyan meunoe lom masalah ya. Geupeugah meunoe lé ideologi, ideologi. Tanyoe ka tapeubuet tadi. Ha, kan ka tapeubuet tadi. Ha, dari 2000, meunyoe tingkat lôn berarti takheun ju tingkat 2003 ka tapeubuet. Arti kata ideologi nyoe saya tetap kana. Teuma nyang salah sagai peureulèe teuteugah. Bak peue keu di saat geupeugah meunoe ternyata kejadian. Jadi kalau memang uroe nyoe perjuangan Aceh Merdeka hanya sebatas partai mantong, nyan dub korban keu bansa ureuëng, dah tanggong jaweueb daripada geutanyoe nyang ka tapeubuet. Di saat geutroh jatah geutanyoe keuneuk maté, uroe nyoe kayée kan? Oh, watèe gob maté uroe nyoe jeuet. Watèe geutanyoe peubuet jameun tapeugah gob cuma jeuet. Nah, meunan lah peureulèe taneuk peugah. Tanggong jaweueb geutanyoe nyang ka tapeubuet, nyan nyang peureulèe. Tiep-tiep buet nyang ka tapeubuet, meunyoe meunurot lôn perlu dipertanggungjawabkan walau sekecil apapun. Baik inoe dunia maupun di akhirat keudéh. Nyang lagèe nyan sagai. Itu memang hanya sekedar impian uroe nyoe peugah perjuangan Aceh Merdeka jameun mengakibatkan ubé na maté bansa Aceh dum macam tu kejadian dalam nanggroe Aceh hanya sekedar untuk deungon partai mantong. Hebat that gobnyan. Ka meunan. Payah takheun soe gobnyan. Ah, hanjeuet tapeugah-peugah jeuet geuba nan bansa uroe nyoe ban nyang galak. Di nama kepentingan masa ka meuteumé kana buroe mantong uroe nyoe ka seungab. Kon lagèe nyan. Ka uroe nyoe deuh takheun kadang-kadang lagèe contoh. Nyoe bèk peugah-peugah ka meujaki manah dan malik. Meunyoe lôn sendiri cit kukheun nyan pengkhianat perjuangan, meuseu lôn kan, lôn pribadi. Bahkan ka tingkat nyan mantong ka tapeugah. Ureueng ideologi Aceh Merdeka berarti jih na prinsip sagai. Nyan sagai. Karena mita rezeki na cara keudroe. Lam darurat mantong ureueng jeuet tamudeb. Lagèe nyan lagèe dari lôn. Yo, terima kasih. Luar biasa, memang luar biasa Teungku Armin. Tegas lagèe awai mantong, ha. Aduh, oh mai. Nah, pokok jih tajalani ka nukeue nyoe kiban keunan neh. Nyoe peugah perjuangan tentang Aceh Merdeka dalam partai. Nyan na idupi, idupi dapeuet ya rumoh. Nyoe darah roh ku, darah goh mi gede. Lanjut. Apa? Nyoe ku cirit nyoe. Kana trép. Lanjut, lanjut. Ho, ho, sekarang ku beuni ho. Kali ku buka haba kalian Teungku Armet. Meunoe Teungku Armet, balum bacut kan. Ban cara jinoe tapeubuet-buet Teungku Armet. Beu ureueng bi pike keu Aceh Merdeka. Beulagèe awai. Kiban na peundapat bak droeneuh. Kiban harôh tapeubuet jinoe. Nyan, hai tanyoe si mandum Aceh Merdeka nyoe. Mandum cinta Aceh nyoe beumerdeka. Lagèe geutuléh lé Teungku Buni nyoe pat, Aceh wajéb merdeka dari peue nyoe, dari jaroe peunjajah. Ha, nyan sepakat, sependapat. Teuma kiban cara ngon peue nan nyoe, ngon keuadaan nanggroe teungoh lagèe nyoe, kiban cara ho rot tapeubeudoh nyan, soe nyang peureulèe dan ikot jinoe. Meunan Teungku Armet bacut. Nggih. Nyang keu nyang jadi masalah geutanyoe, gurèe nyang keu nyan keu lah. Sebenarnya geutanyoe mandum-mandum mantong taseumiki tentang peukara nyan. Ka meunan, bahkan uroe nyoe di pihak di luwa nanggroe na padé-padé boh pun. Kalau tacuba juga dekati. Arti kata jih uroe nyoe, istilah jih tapeugah haba. Meunyoe memang ureueng droeneuh nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe neuseumiki keu Aceh Merdeka. Arti kata jih nyoe kan meunyoe memang pengakuan ureueng droeneuh ka 18 thon uroe nyoe ka Aceh nyoe ka diobok-obok kembali, seharusnya ureueng droeneuh bertindak. Ka meunan meupeugah uroe nyan. Toh bertindak. Berarti padé boh pun ureueng droeneuh meuduek, neumeurapat, neubentuk saboh tim besar, tim rayeuk uroe nyoe untuk neupeugrak buet. Dari ureueng droeneuh nyang na di luwa nanggroe, uroe nyoe Malaysia hingga trok nanggroe. Neubentuk bacut-bacut. Ha, bahkan uroe nyoe Gurèe Mansur, lôn sendiri pernah lôn peugah bak Teungku Musana, nampak droe Teungku Muni dan tanyoe. Meunyoe memang droeneuh Gurèe Musana, uroe nyoe neupeujak buet tentang Aceh Merdeka, uroe nyoe di Malaysia, uroe nyoe lôn ka siap lôn tampung, peugah seumampu lôn. Oh, dalam nanggroe enteuk tinggai sama-sama taseumiki lom soe nyang neubentuk dalam nanggroe. Tarekrut ureueng bacut-bacut, sidroe dua droe, sidroe dua droe, sidroe dua droe. Jadi sehingga ramé jih kan lagèe nyan phon tapeubuet lom kan. Nyang patéh-patéh mantong, nyang hana patéh hana meudaleh. Nyang penting jih bèk tamusuhi. Nyang namun, Gurèe Mansur, kalau tacuba watèe nyan hana salah sekitar sibuleuen dua buleuen lah, jeuet nyang Pak Teungku Buni termasuk mandum-mandum phon na tapeugah haba. Bahkan lam room-room meeting. Oh, masalah trik dan teknik kerja kau peugah lôn berbeda-beda, hana meudaleh kau peugah lôn di dalam musyawarah umum nyoe sipat meja-meja juleh hana meucéh. Tapi singoh ketika ka na saboh keuputusan buet nyang gèt untuk tapeubuet teuban cara tajak, nyoe beuneueng meusaboh. Sampai han uroe nyoe Gurèe Mansur neugara ju gohlom cit na saboh keuputusan. Ka meunan? Jadi masing-masing mantong peutimang bahwa beutôi droe masing-masing. Nah, sebenarnya ureueng nyoe geupike keu Aceh Merdeka mandum, cuman cara sagai nyang berbeda. Nah, jadi lagèe contoh lôn peugah uroe nyoe Teungku Musana. Teungku Musana leubeh geufokuskan keu pendidikan, terutama ideologi-ideologi saja. Kirim, peue nan geukheun meunan tatamong lam grup, kirim cerita kisah-kisah macam tu, jih macam tu. Nyan seperti, peue nan geukheun Teungku Musana. Oleh nyan seperti, peue nan geukheun lom saboh teuk Habib Yusra, model buka sejarah saja. Jadi nyoe nyang hireuen lôn. Ya, meunan. Nyoe seperti Gurèe Rahman nyoe menyusun secara diam-diam. Ureueng hana taturi. Ya, geupeugah na ureueng di Malaysia ka sekian droe nyoe. Tapi ada meurumpok hana meuri, hana teubuka lom. Dah ka secara rahsia. Jadi, sebenarnya jih, kiban lom menurut lôn. Gurèe Mansur, hana memang lom tanyoe, hana lom cara. Cara jih ketika geutanyoe mampu. Maksud umpama tanyoe tapeugah haba nyoe mampu tanyoe untuk tapeubuet. Nyan kemungkinan bisa saja jih tapeubuet kan. Tapi geutanyoe karena mantong tameuharab bunoe untuk tampil sidroe ureueng tokoh. Nyoe lagèe nyan cara lôn rasa memang han tampil-tampil. Teungku, geuhnyan gurèe Mansur hana teurimong peugah. Cuman untuk sementara ilèe bagi lôn lagèe nyoe sagai. Nyang ka berprinsip ideologi Aceh Merdeka, berarti meudong ju hinan ketika teungoh ka geupeubuet, otomatis na geutanyoe sidroe meunan sagai. Beutôi, beutôi, Teungku Ahmed. Dan lôn setuju that lagèe droeneuh peugah tanyoe. Dan lôn pernah meukalam ngon ureueng nyang droeneuh peugah nyan, lôn pernah berkalam. Mandum ka lheueh lôn meukalam, ya. Untuk ureueng nyang luwa. Jinoe that sipu sagai lôn lakèe bak ureueng nyan nyang na i luwa. Ureueng droeneuh hôi-hôn i luwa nyan hana ramé. Beutôi. Jadi pakon han neupeugöt saboh bak kayèe nyang rayeuk? Bèk neupula bak kayèe, pakayèe ubeut, idéh bak kayèe droe, idéh bak kayèe droe, idéh, bèk meunan. Jadi, ci peusaboh ju kayèe droe nyak rayeuk lagèe ibarat peunyampo, lôn peugah ilèe. Iya. Ya, jadi kamoe inoe dalam nanggroe, hana song mat nyoe lagèe nyan. Idéh hôn jéh peubeutôi droe, di ureueng droe peubeutôi droe, hôn jéh pih peubeutôi droe. Jadi, di kamoe lam nanggroe, tahu meuneudong nibak uroe nyoe. Maka jih peue meurangkapeue lôn peugah ilôn, kamoe teutap meupreh. Hana bansa Aceh ureueng peujuangan nyang beutôi-beutôi geupike keu masalah Aceh Merdeka, hana nyang hana galak keu Aceh Merdeka. Meuseu pribadi droeneuh Teungku Ahmed, pribadi lôn dan rakan-rakan nyang laén, meuseu maté geutanyoe malam nyoe, singoh merdeka nanggroe, gét kapoh lôn aju, bah merdeka nanggroe singoh. Nyan ban ukuran prinsip geutanyoe. Nya, cuman geutanyoe tameulakèe bak Allah sabe-sabe ureueng nyan di luwa beumeusaboh, beumeusaboh, beumeusaboh. Meunyak mangat geubi peunutoh. Ya, meunan. Ilôn nyan sabe lôn peugah Teungku Ahmed. Nyan nyang droeneuh peugah mandum na meuhubungan ngon lôn. Ya, cuma ilôn tamong keunoe, tamong keudeh, jum nyoe, jum jéh, nyan ilôn hana galak lôn. Nyang meunan teulapeh, Teungku Ahmed dan neumbôi na bak lôn. Maka jih nyang keu nyan tapreh, hinan kheueh tanyoe hana tatupat dan patah sangkeut droe di nibak uroe nyoe, tanyoe hana turi sangkeut. Nah, hana ramé geuh ureueng nyoe i luwa nyang peudong-peudong hôn nyan, ulèe-ulèe nyan. Takheun padub boh hôn, nam hôn. Nam hôn saboh-saboh hôn peuet geupeugah ulèe-ulèe rayeuk. Peuet geuh, peuet apa peuet. Ka hana ramé geuh daripada geutanyoe inoe lam nanggroe neukalon. Jadi ureueng nanggroe meunan cit, Teungku Ahmed. Ilôn mandum lôn jak tanyong bak teuntra-teuntra awai. Mandum hana itusoe ikot. Nyan meunan. Taneuk boikot pemilu nibak uroe nyoe, hana cara taboikot pemilu. Ka lheueh awai tong-tong tatimbak. Meunyoe kawasan kamoe, icok ureueng ipeuék rayeuk, ureueng jak yue piléh idéh bak lapangan Irak, Lhokseumawe. Lam rayeuk ipeuék masyarakat jak yue piléh idéh. Nyang ban tingkat, hana ijak, berarti kira GAM. Nyoe han tem jak peumiléh, kira GAM. Nyang han tem jak peumiléh, berarti payah plueng watèe atawa teubiet dari luwa Aceh. Nyan ban. Jadi untuk taneuk boikot pemilu, hana cara. Kiban jih cara ureueng nyoe tem meusaboh, bèk geupeutheun ego di luwa nanggroe. Bèk geupeurayeuk droe ngon sabe bansa. Mandum beuakui saban-saban rayeuk, saban-saban ubeut. Nyan nyang taharapkan. Bak lôn lagèe nyan, Teungku Ahmed. Dan lôn setuju lagèe droeneuh peugah, pernah meukalam, teuma nyang keu nyan tapreh. Tapreh tanyoe, hai peue nyang jeuet tamita raseuki, tamita raseuki. Ya, keu meunan Teungku Ahmed, hai teuh pih aneuk miet kana, hana mungken tapreh nyan hana tamita raseuki. Ya, meunan lagèe ureueng droen, hana cara di inoe dalam. Jak keunoe luwa hana mita raseuki, demi soe, demi aneuk miet, demi ureueng inong teuh. Bèk na rayeuk aneuk geutanyoe hana peundidikan. Nyang meunan lah tapeugah. Meunan cit ilôn inoe ho lôn jeuet lôn jak, lôn jak ju, lôn bloe ju. Sabab hana tujuan geutanyoe, hana tujuan laén. Tujuan nyoe teutap mita raseuki. Nyan ho ureueng nyang jeuet. Karena di saat singoh geuyue prip lé ureueng peubuet Aceh Merdeka, mandum peurapat droe. Nyang meunan bak lôn seulapeh Teungku Ahmed.